Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. Юха а тӀаккха керла хаттар. Хьо кафир-м вац. Цу хаттаран жоп хьуна карадан, ахьа цкъа дуьххьара ладоьгӀча, АллахӀа Къуръан чохь дуьйцучуьнга. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. Боху АллахӀа. Деккъа цхьа АллахӀ ахь хьахийча, цу АллахӀах дерг хьо дийца воьлча, اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. Цу эхартах тешаш боцуш болу нах буй, уьш бу-кх и кафирш. Царна чӀогӀа ца дезало иза. Царна новкъарло хуьлу цунах. Царна кӀордадо иза. Царна кула йолу цунах. Амма وإذا ذكر الذين من دونه, ахь цу АллахӀах доцург кхин муьлхха хӀума хьо дийца воллахь, хьо политик йийца воллахь, хьо балхаца дерг дийца воллахь, хьо машенаш йийца воллахь, хьо дуьненан бахамаш бийца воллахь, хьо балха меттигаш йийца воллахь, хьо дуьненан гӀуллакхаш дийца воллахь, башхалла яц. Кхин муьлхха хӀума, и АллахӀ воцург, цуьнах доьзна доцург, кхин муьлхха хӀума хьо дийца воллахьа, فإذا هم يستبشرون, аца самукъане хуьлу уьш. Аца кхаьъне хуьлу уьш. Аца синпаргӀато юссу цаьрга. Аца карадо царна шайн самукъа. Цу аяте хьаьжжина, хьайн дог мичахь карадо хьуна, Дела хьахочу меттехь, я харцо йийцучехь, хьайн дог мичахь карадо хьуна хьаьжжина, тӀаккха цу вай хӀоттийначу хаттарах дерг, цунах дакъа хьан даг чу кхаьчна, ца кхаьчна, иза девзар ду хьуна. Вуьшта аьлча, и ша дог, муъмин стеган дог Дела хьахочехь паргӀат хила дезаш ду. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Дела хьахорца ца хуьлу ткъа дегнаш синтеме, бохура АллахӀа кхечхьана. И АллахӀ хьахочехь, и АллахӀан Къуръан доьшучехь, и вуьйцучехь, цуьнан некъ буьйцучехь, цо хьарам динарг, хьанал дерг дуьйцучехь, цо ваийтинчу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дуьйцучехь, цуьнан суннатах тасавалар дуьйцучехь, цига хила дезаш ду дог синтеме. Нагахь иштта дерг дуьйцучехь хьуна хьайн дог синтеме карош дацахь, тӀаккха вай хӀоттийна долчу хаттаран жоп лаха ахь, хьайн дог мича хьолехь ду? Цу хаттаран жоп хьайх хьакхалуш дуй техьа алий, ойлане вала тӀаккха. И санна йолчу меттехь, цу Делах доьзнарг, цуьнан динах доьзнарг долчу меттехь, хьуна синтем хуьлуш бацахь, цигахь хьуна даган новкъарло хуьлуш ялахь, цига хьуна цабезам кхоллуш балахь, цига хьуна кӀордош далахь, цига хьуна кула йолуш ялахь, тӀаккха цу вай хӀоттийна долчу кхерамечу хаттаран сагатде ахь. Муьлхха бусулба стеган, муъмин стеган дог бакъо юьйцучехь, динах дерг дуьйцучехь, Делах дерг дуьйцучехь, и дастделла, самукъане, синтем тӀебоьссина хила дезаш ду муъмин стеган дог. Ткъа харцо юьйцучехь, боьхалла йолчехь, хьарам дерг долчехь я и хьарам дерг хезчехь, и хьарам дерг дуьйцучехьа, цуьнан гатто хила езаш ю. Иштта хьал хьоьгахь далахьа, хаа ду хьуна я кхаъ бу хьуна, хьан дог шен хила дезаш кепехь ду хьуна. Нагахь динах дерг хьахочехь, дукха даьржина шу молланаш, я жин арадаккха гӀерта хьо, ца тоуьйту и Къуръан, я ахь дуьйцуш долу хьарам-хьанал хӀокху замангахь далахь лелалур дац хьуна, лара а валур вац хьуна, иштта дӀа. Цу тайпа къамел долалуш далахь, и дола мичара ло, оцу даг чохь болчу хорам тӀера долалуш ду и къамел дӀа. И хорам стенах бу? Динах дерг хьахийча, даг чу кхоллуш болу хорам. Цу кепара хуьлуш далахь. Ткъа цхьа хьарам дерг долчехь, дуьйцучехь, гучехь, и лелочехь ахь и деш далахьа, хьуна цигахь даган паргӀато хуьлуш юй, даган паргӀато хьуна хуьлуш юй, тӀаккха хаа ду хьуна хьан дог кафири дог дуй. Амма хьан даган нагахь бакъдерг, Делах дерг дуьйцучехьа, и хьан дог хьоьга сацалуш далахь, цигахь хьуна кхин догара ницкъ ца хуьлуш, хьо чекхваллуш валахь, юха харц дерг дуьйцучохь, харцо йолчохь, хьарам дерг долчехь, цигахьа хьуна самукъа карош далахь цу хьан даган, хаа ду хьуна хьан дог мунепакъийн дог ду хьуна. ХӀокхахь вукхахьана шинхьа тарлуш хьан дог далахьа, хьан дог мунепакъийн дог ду. Нагахь боьхачехь бен хьан дог тарлуш дацахь, цӀеначехь хьуна хорам буш балахь, хьуна кӀордош далахь, хьуна музар булуш балахьа, тӀаккха хьан дог кафир дог ду. Амма хьо и деш валахьа, хьарам дерг долчехь, я хезчехь, я гучехь, хьуна даг чу хорам буш, даган цабезам хаалуш, даган гатто хуьлуш хьуна ялахь, Дела хьахочу меттехь, динах дерг долчехь, хьан дог лаьтташ, са лаьтташ далахьа, тӀаккха кхаъ бу хьуна хьан дог шен хила дезаш кепехь, шен хила дезаш меттехь ду хьуна. Хьажа хӀинца оцу кхаа декъехь муьлхачу меттехь карадо хьуна хьайн дог. Хьуна тӀаккха хуур долуш, хьо мила ву? Мичахь бу хьан меттиг? Бусулба ву бохуш лелахьа, вуй бакъалла, я мунепикъ ву, я кафир ву, мила ву хьо? И декъа хьуна хьо бусулба хетарх, я хьо маьждиг чу варх, я ахь марха кхабарх, я ламазан корта беттарх чекхдолуш дац иза. Оццул атта и чекхдолуш, и дӀадоьрзуш хилчам, дуккха, дуккха хир бара цу кепара чекхбевлла. Амма цу хьайн деган хьолан сагатдан дезаш, цу дега хьол хьалла талла дезаш, цуьнан терго ян дезаш ду даиманна. И дог ша чӀогӀа тамашийна хӀума ю, чӀогӀа сиха керчаш хӀума а ю. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар ша воллушехь, берриге пайхамаршна, элчанашкахь вазвина сийлахь пайхамар ша воллушехь, дерриге адаман эла верг ша воллушехь, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха деш долу доӀа дара. ЧӀогӀа цо дукха деш долу доӀа дара. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ХӀай дегнаш керчош верг, хӀай дегнаш хьийзош верг, Сан дог ислам дин тӀехь сацадехьа, вуьшта аьлча, со бусулба волчеран гал ма валийтахь. Маца дина ахь цу тайпа долу доӀа? Со бусулба волчеран гал ма валийтахь, соьх кафир ма хилийтахь, соьх мушрик ма хилийтахь. ИбрахӀим-пайхамара: «ХӀай тхан Дела, со а, сан тӀаьхье а цӀунашна Ӏибадат дарх лардехьа тхо». Ойла йой, ИбрахӀим-пайхамар. Берриге пайхамарийн да лоруш волу ИбрахӀим-пайхамара кхерра ша дӀа а хӀоттийна, цӀу дӀа а хӀоттийна, цуьнан ша Ӏибадат деш ша хиларна кхерра. Хьо кхеррий цу тайпа долчух? Дог иштта хӀума ду цундела. Иштта кхераме хӀума ду. ТӀаккха цу даган терго ю цундела даиманна латто езаш. Муха карадо хьуна хьайн дог? Мичахь карадо хьуна хьайн дог? Муьлхачу хьолаца карадо хьуна хьайн дог? Дела хьахочу меттехь, Къуръан доьшучу меттехь, Делах дерг дуьйцучу меттехь, Цуьнан элчанах дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцучу меттехь, Цуьнан динах дерг дуьйцучу меттехь, сиха кула йолий хьуна? ТӀаккха хьал дика дац. Самукъа хуьлий хьуна? Хуьлу. ТӀаккха догахь, цхьа хьарамче хьо нисвелча, цигахь карадой хьуна самукъа? Карадо, тӀаккха дика дац хьал. Кхераме ду хьал тӀаккха. Амма хӀокхахь хьуна самукъа карош, даган паргӀато карош елахь, хьарам дерг долчехь, хьой и деш валахьа, тӀаккха и дегӀан лаам хьалха а баьлла, я кхин муха а Ӏеха а велла, и хьарам дерг, и АллахӀа ца магийнарг, хьой деш хьой воллуш валахьа, дог муха карадо хьуна? Дагаца паргӀато йолуш до ахьа иза? Я даг чохь ницкъ хуьлуш, даг чохь лаьтташ хорам болуш, даг чохь новкъарло йолуш до ахьа и хьарам дерг? И ахьа деш дацахь а, и хьарам дерг долчехь, и гучехь хьал муха карадо хьуна хьайн дег? Хьуна гатто хуьлуш елахь, айхьа дечу хенахь а, наха и дечу хенахь а, хьуна гатто хуьлуш елахь, Делаца доьзнарг долчехь, Делан динах доьзнарг долчехь, хьуна паргӀато карош елахь цу хьайн даг чохь, тӀаккха кхаъ бу хьуна хьан дог а шен хила дезачу кепара хиларца. Ткъа и дог иштта чӀогӀа терго ян дезаш, чӀогӀа сагатто дезаш долу хӀума ду. Цундела цуьнан ахь йийр йолчу тергонах, я и ахь терго ян уггаре дика хан, дика аьтто, иза мархин бутт бу хьуна. И хьайн дог шен хила дезачу кепара хьуна карош дацахьа, и дог карахь долчуьнга кховдаде хьайн хьал. И дог карахь долчуьнга сужуде вожа. И дог карахь долчуьнга далхаде цу дега хьал, и тодар, и нисдар, цу нийсонна тӀехь и латтадар, цуьнга далхаде иза. Цуьнга орца вала. Цуьнга товжа. ТӀаккха айхьа къахьега кхидӀа цу хьайн дега хьал тада гӀерташ. Дерриге а цу хьан дагах доьзна ду хьуна. Хьан дерриге ирс, дуьненахь а, эхартахь а долу хьан ирс цу хьан дагах доьзна ду хьуна. Хьан ялсамани, жоьжахати цу хьан дагах йоьзна ю хьуна. Ахь мел дукха Ӏамал ахь ярх, буса са хиллалц ламазехь латтарх, дийно сарралц марха кхабарх, сацош доцуш Къуръан ахь дешарх, хьуна цхьа а бала пайда бац хьуна, нагахь цу дега цемгарех хьан дог цӀена дацахь. Цу дега цемгарех хьан дог схьацӀанделла дацахьа, ахь дегӀан меженашца еш йолчу Ӏамало хьуна дан цхьа а хӀума дац хьуна. Хьуна бан цхьа а пайда бац хьуна. Амма хаа ду хьуна, цу дега цамгарех хьан дог схьацӀанделлехь, тӀаккха цу даго цу хьан меженашка йойтуран ю Ӏамал. Шен ян езачу кепехь, ян езачу агӀор, ян езачу меттехь. Цу хьан даго хьо вуьтуран вац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-дийццара: И дог хьатаделча, кхидӀа дерриге дегӀ шен хила ма-деззара хуьлу. И дог телхича, кхидӀа долу дерриге дегӀ телха. Цундела терго, ерриге терго цу даг тӀехь ян дезаш. Вайн масийттаза Къуръан доьшуш, цу тӀехь вайн дуьйцуш хьал, вайн догӀу аяташ, цу деган хьал дуьйцуш, юха-юха а хьахош АллахӀа, цӀеначу дагаца АллахӀе вирзинчунна а бен бохуш. ИбрахӀим-пайхамар хьахочу хенахь а цӀеначу дагаца вирзира и цуьнга. Вай цӀеначу дагаца аьлча-м жима кегадала мега, хӀунда аьлча кийра буззи къаркъа чу дуттий олу, сан дог цӀена ду олий. Хьан дог цӀена хиллехь, хьан кийра а хир бара цӀена. Хьан дог цӀена хиллехь, хьан куьйгаш хир дара хьарамчух цӀена. Хьан ши ког хир бара, хьан бӀаьргаш хир бара хьарамчух цӀена. Хьан ши лерг хир дара, хьан мотт хир бара хьарамчух цӀена, хьан дог цӀена хиллехь. Цу тайпа долчу туьйранех хьо Ӏеха а ца веш, амма и дог цӀандар тӀехь, и дог тадар тӀехь, цу тӀехь хьан къа, цу тӀехь бен болх, уггар коьрта, уггар коьрта ахь терго ян дезаш дерг и дог ду. Ткъа цу дагаца доьзна ду хьан дерриге дегӀан ницкъ а, хьан дерриге дегӀан ницкъ а. Хьо ламазехь ца латтавалара дац, хьан когаш гӀийла хиларе, хьан букъ даьӀахк лош хиларе, хьан меженаш къанъелла хиларе дац иза. Хьан даг чохь ницкъ ца хилар ду. Кхечу агӀор аьлча, хьан даг чохь йолу цамгаро гӀелдина ду иза. Хьан даг чуьра цамгаро. Ламазехь латта онда когаш ца деза, я даккхий догӀмаш ца деза. Къуръан деша ша кепара багахь мотт ца беза. Хьарамчух ларвала цхьана бӀаьргаш дӀадехка а ца деза. Иштта дӀадеха. И дерриге а ду хьан дагах доьзна. Хьан даг чохь йолчу гӀелонах доьзна ду иза. И хьан дог онда хиллачул тӀаьхьа, и хьан чӀагӀделлачул тӀаьхьа, цуьнан хьалха онда хӀума кхин хила а ца хуьлу. Цул онда хӀума кхин хила а ца хуьлу. Ада а ду дог иштта боккъалла а. Кхечу агӀор диллича, АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара, и дог а, и муха хӀума ду, муха хӀума ю и дог? И ондаделча-м, и моццул ондало а хьуна дуьйцуш АллахӀа. Цхьаболчеран дегнаш тӀулг санна, мелхо тӀулгал онда боху АллахӀа. Мелхо тӀулгал онда хуьлу, хӀунда аьлча тӀулгах-м хи а долу, цхьаболчу нехан дегнех хи а ца долу. Хьо даккха гӀиртича а хи а ца долу. Цу тӀулгалла онда а хуьлуш ду и хьан дог-м. Цундела и шен ондадала дезачу кепара ондаделла, шен эца беза ницкъ цо схьаэцначул тӀаьхьа ма, тӀаккха цо дӀахьовзор ю и хьан меженаш шен хьовзо езачу агӀор. Цу даго ша дуьгур ду и хьан дегӀ а, шен нийса новкъа, нийса кхачо дезачу цо дӀа а кхачор ду. И хьан дог нийса ца хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха цо дуьгуш ду и хьан дегӀ талхаре. ТӀаккха хуьлуш ду иза. Цундела даган терго ю уггар коьрта ян езаш йолу терго. АллахӀа тодойла вай дегнаш шен нийса хин болчу новкъа тӀехь. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.